Sosiedade sivíl husu ba governu atu fó sansaun rigorozu ba dirijente CNI na'in-rua ne'ebé alegadamente tama sasán kontrabandu. Relasiona ho dirijente Servisu Nasionál Intelijénsia na'in-rua ne'ebé alegadamente hatama sasán kontrabandu hanesan fogetes mai territóriu Timor-Leste ne'e, Diretór Ezekutivu Halibá Dame husu governu atu fó sansaun rigorozu, tanba hanesan dirijente hatudu hahalok ne'ebé la di'ak ba públiku. Ligadu ho asaun ka atitude pesoál SNI na'in-rua ne'ebé maka hatama fogetes ho ilegalmente husi mota sorin mai Timor-Leste. Ida-ne'e hatudu ezemplu ne'ebé mak la di'ak ba komunidade. Entaun ita husu ba parte autoridade judisiária atu halo prosesu ba aktu ne'e, nune'e bele fó sansaun tuir ita-nia lei ne'ebé mak iha. I ami mós apresia ligadu ho asaun ne'e, kontrabandu ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru mós hasai ona ninia deklarasaun ida, se kuandu prova duni, maka pesoál na'in-rua ne'e sei bele hetan demite husi ninia servisu. Se kuandu ida-ne'e mak kuandu realiza duni, ami hanoin ida-ne'e mudansa boot ida ne'ebé maka akontese ba ita ninia funsionáriu Estadu. Tanba SNI ne'e la'ós servisu ka hala'o funsaun ida ne'ebé maka baibain. Nafatin ita husu ba Primeiru-Ministru atu tau atensaun didi'ak ba membru SNI ne'ebé maka daudaun ne'e komete irregularidade. Ida-ne'e ezemplu ne'ebé la di'ak. Ita mós husu ba diretór SNI rasik atu toma atensaun aktu sira ne'ebé maka durante ne'e mosu, halo komunidade preokupa ba servisu SNI iha rai-laran. Diretór ne'e mós apresia ho servisu forsa konjunta ne'ebé durante ne'e halo pasa revista no prende sasán kontrabandu sira ne'ebé kontinua tama mai territóriu Timor-Leste. Ita mós hakarak hato'o apresiasaun ba servisu operasaun konjunta entre PNTL, F-FDTL, ne'ebé maka liuhusi sira-nia checkpoint deteta ema sira ne'ebé mak la iha responsabilidade hodi hatama sasán kontrabandu mai iha territóriu Timor-Leste. Ne'ebé dala ida tan ligadu ho aktu ne'e, ita husu atu autoridade judisiária atu bele fó sansaun ne'ebé maka sériu, bazeia ba faktus ne'ebé maka iha. Daudaun ne'e Diresaun Investigasaun Kriminál Munisípiu Likisá submete ona kazu ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Lúcio Correia, GMN.